Makasih ya, Baby. Sama buka channel, buka channel. Ini udah ada mendingan nih cuaca nih. Nah, udah mendingan. Nggak panas kayak tadi. Panas. Buset, udah panas buat tenggorokan kita ini. Gerah. Ya enggak? Kipas. Impas urusan. Adem. Adem kan? Apa lagi kalau dapat fungisi? Nah, Ya kan? Iya. Ya, belakang belot. Mana kopi gue kemarin? Bener banget. Gua kaget. Bisa. Tahu aja. Merah biru, merah biru. Ngendus deh. Nyau, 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 nyau. Yang kemarin lu. Gue. Buang soto. Awal. Buang Dengan dengan Ya, cukup Ya, tapi lah. Nih, itu pegangan lu, ya kan? Jangan bilang enak lu, Le. Iya, yang penting gua mah uang rokok. Eh, komisi tiap hari aja teh begini. Dapat tuh, Mami. Mami, harus banyak salah nih kan. Tangan OTT, OTT. Thank you, Papi. OTT. Siap, kiau. Thank